Níor nocht ífan an drogsmaointe sin nuair a bhí sé gúirta rí agus ligh sí éirí go raibh grá móra cit an na páistí. Duine sí scéalta den úla faoi óige máthir, d'imir sí fológa le fiachra agus le chan, sa chiel, agus chuig sí héin agus é ag iascrach le chéile lucht darbhrach. Sí scradíle amach os áda níos. Ach, chuig sé díon rí vegedas, Gadain chuir sé tinnisirtí agus bhí irsí teachtar cheomra fullmh I bhfad ó gach duine sa Chaisleán agus tamil a chathab ag scradíl in ard a cíine sa gothiste gion. Chuir scradíl sin feabhsirtí agus bhí sí ábalta leanúnta raig ar ístan sin. Go garad níag sin, dír Lir ífe fósa, listig sé na cúisne a bhéise. Tá grá go dom a fáistí agus tá tú tréis sonna sa chur na saola ríist. Is dóilm go bhfuil tú go hálan agus chomála sin tá tú chináltalum. Mar sin, fós Lir ífe agus an is bhí ífe na banríon ach fós ní raibh sí sásta. Tá grá gach duine donna páistí grána sin na smaoinigh sí, agus is íhan lo go léiriad. Níl éon simig díonanam. Níl sé sin ceart nach chóir. Is mis an banríon agus mar sin, is ceart go méid gach duine do maire. Agus féic tá sé annach crostar fad. Síocháin. Go dain, bhí sí sa seomra fulla bhí bhad níos minic agus bhí a cuid scradí le éirí níos arda agus níos Gaeilge. Anis, bhí dríocht ag ífe ná é stéan duine agus bhvinnic a chuir sí malacht ar dhíine a bhí ag cur isteach irtí. Láháin smaoinigh sí ar phlean. Dulbhaigh sí héin chun gníomh dríocht ó fásach a imirt. Nuair a bhí sí olaf, dúirt sí le Lir go raibh sí chun na páiste a thógáil go lucht darbhrach chun picnic a bheitá. Agus féic sa fichtúr tal an dríochtaige. Beidir go bheith dhéanaan sí málacht. Ó tá tú tharbheith cinálta leis na páistí is tóir a dúirt Lir agus é ansást an scéal sin na chluisteáil. Bhrálam dul in éanacht libh ach ní féidirlam. Tá an teilg ríoga ar siúil agus caiigh mé a thróú isteach sa chuil mhór. Agus féic an rí ag dul amach go dtí an teilg ríoga níos. Slán! Ó sa fichtúr tá na páistí ag snábhann seo san abhainn. Lá bra saoire go bhí ann agus cholua, agus a bhí an bí a blasad an picnic sa carafad, thóg siad aghaidh ar a loch. Bhí na páistí bís. Bhí isce an locha ag gliscarnach faoi tholas na gréine, agus ris siad isteach ann láthrach. Fan sin d'imir ífe a clas dríochta. Cad a dúirt sí. Ó féic. Tá lán dríochta ann. Déanam ceithre alla gheallamháin a díobh ar fan 900 bliain. 300 bliain a bheith sibh ar lucht darbhrach, 300 bliain ar shrut na mhaile, agus 300 bliain ar inis glóire. Tháinig manga gáire ar aghaidh agus íag fécant orthú lingdóibh a bheith ag athrú. Chail siad a grot daana, bhí a lábha ina sciatháin. Bhí a gosan na lapaí, agus bhí muinnéal fad a grásúil ar a gach duine díobh. Bhí siad ina nalaí inis. Agus féic sa fichtúr. Tá na lábha na sciatháin.